Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, ntawm no kuv los qhia ib zaj khawv koob. Zaj khawv koob no mas yog ib zaj khawv koob tias kuj zoo li tias kom tsam no na, kom tsam zoo li ib yam tias thaum es nrog leej twg muaj yeeb ntsuab es loj lawm es yuav tsum mus hais tom es tej lub nroog loj los yog tias tom xav txog tom hwm tej ntawd na, mas yus hais li no, yus hais zaj no mas kom tias tus thawj coj ntawd yuav nyiam yus dua no mas yus thiaj li hais yeej no. Tab sis zaj no kuv hais rau nej hais tias, yog tias nej kawm tau qhov zoo mas nej mam li kawm xwb, yog tias nej kawm tau qhov phem no ces zoo dua tsis txhob mus kawm na. Vim tias yus kawm tau zaj no yus coj mus kawm qhov phem xwb ces nws yeej tsis leej thiab yus pab tsis tau yus rau yav tom ntej no. Zaj no yog tias thaum koj ib yam dab tsi lawv muab liam rau koj los tias ua tsis haum koj es coj koj mus, yuav kom koj mus xwb no mas koj thiaj li mus. Yog tias koj ua koj tshom plaub es nej mus hais tod lawm, tom tej lub xav rau tom tej hwm no mas qhov zoo dua es tsis txhob kawm zaj no na. Zaj no kuj nws yog ib zaj luv luv kawg li na, yog ib zaj luv luv os. Zaj no ces hais tias a xa maum hib no na, muaj plaub lo lus li no. Tab sis yog thaum yuav hais zaj no lawm ces yuav tsum pem pa na, pem pa hais ib lwm kiag, tag nrho rov qab hais lwm ob lwm peb xwb na, hais kiag peb lwm li no xwb ces thaum yus mus txog ze ze ntawm tsoom plaub ntawd lawm ces yuav tsum hais zaj no. Tab sis yog tias yus hais me me yus hais lus ntxhi los kuj tau hais tias yus hais txog yus lub siab xwb los yeej tau na. Es yog tias saib txog zaj no lawm no ces thov kom nej coj mus kawm ua ncaj ntsees thiab thov kom nej pab txhawb nqa kuv rau yav tom ntej no. Es ua tsaug ntau os.